Jefise umutima nicyo tunga mfise, kuko ni nyuma y'imyaka 10 nzaba nkigukunda mbaye ntihari. Oh yeah, I'll be waiting. Vraiment, nubwo twagumye tugenda, hariho akantu ashaka kukubwira. Eh? Mijo Talent TV, wewe urayizi man? Urayizi? Eh? Ibintu mbwira ni biki? Televiziyo zo kuraba ni nyinshi, iyo usanga ni n'icyaduka. Oya man, nta byaduka, dufise na logo iboneka neza, eh? Hera aba man, iyi ntayo uzi man? Ntayo urigera ubona? Ja YouTube bra ucuyibona. Rega si itegeko, nintabigira ungira iki? Rega mega zanje ngura urazizi. Man, ndakubwiye ugire subscribe, wowe ucuzana ibintu by'iwawe nyene hariya anya by'iwawe. Itegeko none man? Eh, ndabikwereke man, ndibaza uri kugira subscribe, ndibaza. Eh? Ndanse. None matogo ubigize birebire kandi nari nzi ngura umugenzi. We shaka gabo, uragira subscribe canke ntayo ugira? Ntayo ngira. Uragira subscribe canke ntayo ugira? Shira basi ibi hasi ibyo basigaye. Sawa, nyarutse, uvuze ngo iki? Mijo Talent TV kabisa ya! Iyi bintu nani ya! Kumbe si bakora ibintu bimeze gutya kweli sha, iyi Mijo kweli. Safi bro, meze neza. Mijo Talent TV nawe urayizi? Yo man, nsanzwe ndayiraba, haca ko ibintu bimeze neza gutya iyo turasabone nganya urabe man. Asha nawe kubimbwiye ku neza, reka ngira subscribe. Hari wari yakubangamiye? Rwose. Yo, pole sana kweli, haca ibintu biryoshye muhungu, reka reka iraba muhungu. Yo! Wari waratanzwe n'amajambere. I'll be waiting, I'll be waiting, I'll be waiting, I'll be waiting, I'll be waiting.